So guys, nabot namin sa magpupungko. Magpupungko. Malit sa mi o mga kakanin. Na entrance ang magpupungko guys, 50 pesos. So di na siya mahal. And I think 1 hour among biyahe paingon diri sa kuan. So Hi guys. Nagkuan sa pet sa mga Hi guys. Pagka- I checked my place. So ako guys. So napahulay siya ko guys kay kapoy kay among friends nangaon pa sila dito sa Pita. Nagpay sila og buko. Kay uhaw kayo kapoy kay ang biyahe guys kay almost 1 hour naman ata 1 hour among gikan sa mong stayhan 1 hour ang biyahe and kapit pagid may di kalahos kay wala ko'y license may gani na picturean sa akong kauban ang iyang license so nisugot ra ang pulis nga balag wala ang katong license namo. And karon naabot mi diri na entrance nga 50 pesos ang magpupungko. And sulit ra pod pag ani namo naapoy na naghan kay mga baligya kay mga food so di ra ka makuan kung sa tao gani. Kung gutomon ka na kay makuha and after no mga on madto mi sa main part main attraction sa magpupungko kato ilahang naridara dito dapit sa may kuan na ito yung ilang kaliguanan. And guys, let's enjoy the vacation. That's bye. So guys, maadto na ta karon sa main attraction sa magpupungko. And nanandito akong kauban naguna na. Let's see unsa kanindot ang ilahang giingon nga magpupungko. Kung nindot ba kayo ang area or not, diba? Because it's my first time, so let's explore the place and look. Diba? Look ang lugar guys. And let's go. A little buzz shakes the week right off of me. Filling up on the feeling of the heat, and we don't run. Just let it come naturally. Yeah, we don't. So guys, nag-ulan ganina. So nagpalandong mi wala ko ka video ayo sa magpupungko. And karon guys, nagtagad na lang mi sa mo ang nagtagad mi para sa lunch kay tuna and madto pa mi sa Sugba Lagoon. Silbi mo na mong last laaganan or last part sa trip diri sa Siargao and ugma muli na mi. Anyway guys, see you for the next trip sa Sugba Lagoon. No, we don't run. No, yeah, we're gonna ride. We're gonna ride this wave until it breaks. We're gonna drive, gonna drive, gonna drive, gonna drive all day. We're gonna ride this wave until it breaks. All I know, yeah, all I know. Yeah, we're living it right. Never again accept defeat. Yeah, we don't hide, no. Just find the light in honesty. Cause I've never been good at telling stories. Yeah, yeah, we're gonna ride. Gonna ride this wave until it breaks. We're gonna drive, gonna drive, gonna drive, gonna drive all day. We're gonna ride this wave until it breaks. All I know, yeah, all I know. Yeah, we're living it right. Hey guys, so manamo ang Sugba Lagoon and napit mi diri sa ilahang port na gi-preserve nga
lagi preserve nga crocodile. Crocodile, so. Lagi preserve nila guys. Anyway guys, that's all for today and we need to go. Last day sa Siargao. And wala na. Back to normal. So, later, mag-party-party na lang me. Let's do that.